Ũla waĩ seneta wa mbee Kitui, David Musila, nũvũthĩĩisye ĩtambya ya atongoi ma kyama kya Wiper, na mũno ayumbe, magavana na maseneta kwa kũema kũvika mũkutanonĩ ũla manetĩtwe State House nĩ Mũsumbĩ William Ruto kyumwanĩ kĩĩ. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Musila nũwetie ta ĩtambya yĩ na ũtumanu kũema kũvika kĩkalonĩ kĩĩ kũtetea maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba. Ĩngĩ aiweta tawe ũnasukumĩie Mũsumbĩ kũendeesya lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui, na ũla wakwamĩte sokonĩ wa Kwasikũ. Kwa president ũla wĩvo, ati weteelete president waitũ. Kwa maoni yangu, hiyo ni ujinga mkubwa sana. Nanye ndithũwa, mnisikize, ndithũwa nĩ twĩ na president kuma kũu kwitũ, lakini kwa wakati huu yule ako, twende kwake tumuombe maendeleo. Ati measya nĩtwamũnyuvie na nĩakie itũ maendeeo. Ũu ve vata wa tũthi tũketye maendeeo. Kangũtavye, nĩthũkũmĩte silikalĩ myaka 30 ndanamba kũtw'ĩka MP wenyu. Na nĩnĩsĩ vyũ kana ala makwataa maendeeo na andũ ala methĩawa vakuvĩ na ũsumbĩ. Nĩmũkwĩw'a? Kwoou kwasya atĩ nĩakie itũ kũnewe maendeeo, kwoou tũnengewe maendeeo, na tũkanengewe tondũ nĩakie itũ. Mimi sioni kama hiyo ni kitu ya busara. Kwa hivyo, twende kule tukaombe maendeleo kwa yule ambao ako na kĩnandũ. Mwĩsĩ kĩnandũ? Ũla wĩ na kĩnandũ, tũketye maendeeo kwake. Nono waitũ wetha nũkatw'ĩka. Ĩvinda yavika, tutaendelea mbele. Mimi nawauliza andũ makwa, ithyĩ nĩ ithyĩ apinzani kĩla Njaluo? Sisi ndio wapinzani kushinda Wajaluo? Sisi ndio wapinzani kushinda Raila? Lakini wakati ukifika, uchaguzi ikikwisha, hawa wapinzani wananyenyekea pahali iko mali. Maendeleo yale yako Nyanza leo kupitia kwa Raila, hata tukienda miaka mingapi hatuwezi kuipata. Kwa hivyo, mimi nawaomba mnisikize, mchukue mawaidha yangu. Nĩnĩsĩ nĩnĩkomaĩte ya kutosha, nina experience kubwa. Hii barabara inatajwa hapa na CNN, na mimi naheshimu watu wote ambao wamechaguliwa. Ukweli ni kwamba tarehe 28 mwezi uliopita, nilipoona kwamba hii barabara imekwama zaidi, nilienda kwa rais. Na sikuenda huko kuuza mtu. Na juzi tarehe Jumatano, rais akathibitisha. Kuna ubaya gani CNN akifanya kazi na mimi tukisaidiana pamoja? Kuna ubaya jamani?